Así amanecimos hoy sábado aquí en Oklahoma. Buenos días, ¿cómo están? Miren, ahora tenemos mucha lluvia aquí en Oklahoma. Espero que estén bien y la paz de Dios reine en sus hogares. Por aquí les saluda Ma Patti. Miren qué bonito. Empezó la lluvia aquí en Oklahoma. Quiero recibir un poquito de agua de la lluvia para poderle echar ahí a mis plantitas estas. Es algo bien maravilloso escuchar la lluvia. Muy lindo. Ahorita íbamos de salida y queremos ir a la tienda, pero se vino más recia el agua. Lo vamos a esperar un ratito. Miren, la alberca se está llenando de nuevo y nosotros le tiramos un poquito de agua porque ocupo ya ponerle cloro. Pero las tormentas no me dejan echarle cloro. Porque si le pongo el cloro se está rebalsando y miren cómo está quedando allí. Está rebalsando mucho la alberca. Muy bonita la lluvia. Lástima que por cámara no pueden ver cómo yo miro acá. A lo mejor un poquito. Miren. Vamos a esperar un poquito que se baje el agua para poder salir porque yo ya estoy lista. Me dijeron vamos a desayunar y vamos a ir a la tienda. Pero ahorita que abrimos la puerta se vino más recio el agua. Pero miren qué bonito, cómo llueve, qué lindo. Estas dos macetas me las vinieron a regalar una noche. Me tocaron el timbre y cuando salí ya las tenían ahí en la puerta. Miren qué bonito esas dos macetas. Una vecina que tengo ya cada año me regala flores. Me regala 2, 3 veces por año. Miren, me gusta. Y me dijo no las vaya a dejar totalmente en el sol, que le pegue un poco de sol y un poco de sombra, porque si no se le van a marchitar. Y pues me dijo no las deje aquí enfrente, lléveselas allá atrás. Muy linda la señora, muy linda. Miren cómo se me llena aquí de agua. Por eso es que yo no puedo tener rosas acá. No puedo tener rosas sembradas acá. Ya intenté, ya compré bonitas rosas y no se puede. Las únicas plantas que me dilatan acá afuera son estas. Miren, estas. Porque miren cómo se me llena aquí de agua, bien feo. Y ahí hay un hoyo por ahí para que se vaya el agua. He intentado tener rosas aquí bien bonitas, pero no se puede. La única que se ha rescatado es la que está allá. Esa es la única que sobrevivió. Pero aquí no puedo tener rosas y por eso dije este año yo ya no iba a comprar más rosas. Porque aquí el agua es que me las arruina. Vamos a desayunar. Vénganse con nosotros, los invitamos. Está recia el agua. Algo rico, sabroso. Un cafecito.
Amén y al ataque. Miren qué rico, unos panques calentitos. ¿Sí pedí este con tocino? Sí, igual. Ay, yo no quería tocino, pero bueno. Y nos pusieron un chilito. Acá estamos bajo la lluvia y sigue, está tronando. No se alcanza a ver por la ventana, pero sí. Sí está tronando. Bueno, con permiso, vamos a comer. Están bien buenos. Está bien la de 50 también. Pero todavía tengo un poco, me voy a llevar esta. Miren esta otra. Para tamales. Oh, perdón. Voy a llevar una bolsa de chile. Ay, este está podrido. No. Los toco porque salen unos podridos. Está bien madurita. ¿Cuál se te hace mejor a ti? ¿Esta o esta? ¿Esa está lista? Sí, llevémosla. Que se mire fresca. Vamos a llevar una bolsita de papitas chiquitas. Qué chulo, miren, como una casita, dan el ejemplo. Aquel comedor que está allá, $1,200. Qué bonito. En las cajas de los cohetes,
porque ahí viene el 4 de julio. Qué bonitas las casitas. Ay, está lloviendo recio. Miguel, que para que se rieguen las flores. Y está recio el agua. Y aquí tengo a la señorita haciéndome un jugo de piña. Le vamos a poner pera. Y el otro allá lo tenemos entretenido con las caricaturas. Se pasó la señorita, miren. Le dije, ahora tú, le estaba enseñando cómo pelar la piña. Y le dije, ahora tú, y no, pues no, miren. Casi le vuela ahí la mitad completa. Aquí le voy a quitar yo con el cuchillo, miren. Pero bueno, aquí va a ir aprendiendo poco a poco ya, Gilín. Esto que fue mi primera vez. Mi primera vez. ¿Tu primer vez? Es que este cuchillo casi no tiene filo. Hay que hacerle fuerza al cuchillo y pues ella no pudo. Le estaba ayudando yo, pero ya tiene que ir aprendiendo porque ya va para 11 años. Ya tiene que ir.
¿Cómo quedó con el tajín? Más bueno que Más bueno.